Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Adamanen nagreklamo akin nan kano ti kalding timula da, Kapitan. Ay adulat ta dagiti tao abangat. Ure amuda nga adda maperdi amula, ibulos dati dingwenda. Bagbagi da lang ti amuda. Di da kasyan ti pada da nagmula. Masapul nga ibilin ko kadagiti tanod nga agsawarda. Amin ang makita da abulos akalding. Yagda dito barangay hall. Anya nga iti aramidon tayo kadagiti kaldeng, Kapitan. Kapay nalipata mo ti ordinansa ti barangay. Nga no adda iyagda dito barangay hall akalding. Ket mamulta. Ti umay mangtuntun iti dingwenda. Aywan gayam anya, Kapitan. Nalipatak matan. Ada papanak isu akita ti kalding tayaw tapno mabsog. Kanayon mo nga iyales tapno makapangan iti adu aruot. Ibulos nga minan ananang tapno saan nga iyalis. Saan ta makapirdi iti mula? Agreklamo ti adda mula na. Apay nga min nadidaaladan ti mula dangay. Narigat. Ken nangina ti paalad. Agsawar pa'y kanu dagiti tanod. Tiliwan ken ipanday ja barangay hall ti kalding a makita da abulos. Anya? Tiliwan da ti bulos sa kalding nanang? Wen! Isu asaan mo abaybay ang ti kalding tayo. Tawan pagmulta tayo no matiliw da. Sige, mapanakon. Tapno di damadlaw ti kalding ko. Ikak iti sako ti bagina. Butbutak ti batog ti ulo na tapno makapangan. No adayo dagiti tanod, di na madlaw adagos ti kalding, taadda iti karuutan. Saan mat ngag tartaray, taagarab mat iti ruot. Ikak iti basikaw abasi takawayan, tapno kaslan nakatakder ti sako. Iti kimuyog ak kadagiti tanod paray. Hadal alya ijamyanan. Iti asidag ti mangga. Ay day tangarod ti imbagada paray. Ay puraw ka no. Umalis mo't kanong inayan. Uwin nga rod paray. Dayjay samit tay kunkuna dagiti lalakay idi nga atras. Kanya ti atros itayan. Ay nalipatak pa'y din ti ibagbaga dagiti lalakay kang babakay. Yay ngay kunada nga agpakita lang iti aldaw. Madi ka nung asidgan no masabat. Takilat ka nung agpukaw ti mapili na. Ay, kabutan ko ti umasidag no da makitak apuraw nga gargaraw iti tengat aldaw. Ay uras siyang muta paray. Ay takit agpukaw adi na uras ay. Awan ka diti nakaiturod nga imasidag iti amyanan. Apakakitkitaan da iti atros. Asino mo ti mayat nga umasidag? Uras siya, jak kaya ti umasidag. Kumpirmado ka di day tadamag. Saan ka di akon ko na lang dagiti tanod, Kapitan? Ay saan da nga ibaga no saan apod na kagawad. Adda mangibaga nga adda iti nga to, wano iti baba. Ay pasaray umalis ka na. Kasla saan ang nakapapati nga main? Kaya saan nakapapati mat akong kunam. No kayat mau, inkanto kitaan. Mamati ka kadimot iti ibagbagada nga atros, Maray. Ay, jak manam mo. Tadyak pa'y mat nakakita. Kung nadagiti tanod, nga da ka nung makitkita da nga atros di tamyanan, no iti aldaw. Awan pa'y umasidag iti abanda, ta kabuteng daday takon kunada nga atros. Anya ayat ti itsura dayta nga atros. Jak pa'y nakakita. Kung nadagiti tanod ang nakakita, apuraw kanumat. Na inayad nga umalis iti ayanda. Kabuteng da nga asitgan. Saan nga taarabak dalaan, Maray? Apay ngay nga awan mayat ang mapan ijay iti aldaw no rabak dalaang, Maray. Kasaritak tuman ni Inteng may papan iti dayta abanag. Awan tumot nga minday ja akwarog. Ay no sa dino tinapnapanan na.
Apay day tayo ikatumasa ko apuraw di takaldeng. Inikak iti bado na ananang. Tapno saan na madlaw dagiti tanod. Kat saan da nga ipan iti barangay hall. Awan lat di mo aramidan. Kasano no nakita dakat ukudan da day takaldeng ay panidya barangay hall. Awan pagmultata kung nakmatkan ka. No adayo. Saan mat amadlaw akalding nanang? Kasla puraw lang abanag. Panangluko day tangar aramidam anak ko. Ne, apay kumapa ng luko ngay. Kat awamat ti pinirdi na iti abanda. Gumatangak man iti asukar kagawad. Aguray ka man, Maria. Saan ka ding amyanan ti ayan ti balayaw? Wan kagawad. Apay ka day akaslada parikutyo kada kami at tagamyanan. Awan mo't kitday, ay nga madamag kuman. Ada ka no mo't makitkita dagiti tanod nga atros iya sidag ti mangga. Pasaray ka no umalis iti aglawlaw na. Atros kagawad? Kanayon ti anak ko nga agway-way-way iti kaldeng. Gamsan pa'y mata nakakita iti atros kagawad. Sa dino ka di tinagwaywayan na. Iti aglawlaw ti mangga kagawad. Ngam di na pa'y matimbaga nga da nakita na nga atros ijay. Pare Badong, pudno ka diti ibagbagayo ang makakitkita kayo iti atros iti amyanan iti ayan ti mangga. Ay, wan maray. Isu nga wan ti mayat nga umasidag ijay. Ang mga nuad da matros kada kamay. Ay, amom pare, kasla agdua-duaak. Talaga ka di nga adda atros? Manipod nakita mi ti atros maray. Awanay tumasidag ijay. Nung nakita na ka, delikado maray. Ay, ti ammo kat istorya laeng dagiti babbaket dayta nga atros. Di kay kadiagin tuturid naman panijay iti aldaw maray. Di mo ka di kailalaan ti biyag mal. Nakasaritak itay ni Maria, imay gimatang itay, Maray. Anya nga'y tinagsaritaan nyo, Mare. Taga ijay amyanan mo't dayjay. Kanayon ka nung agiwayway ti anak na iti aglawlaw ti mangga. Ay, may sakadimot anak kakita iti atros akong kunada. Awan ka no tinakitkita na. Uray kanayon ka nung agiwayway ijay. Ay, kaslaad da kayat ko atakwaten Mare. Kabuteng dainteng ken dagiti tanod. Agraman ni Pari Badong ti mapan ijay iti aldaw. Kayat mo ka day tamapanta ijay, Maray. Kitaan ta no anya ti kunkunada apuraw nga inaldaw nga aday ijay. Mayatak iti dayta nga imbagam, marikwanang. Mapanta inton aldaw, tanasapa paymet. Mangri ke pakman tamapanta. Aglinged taman iti kayo iti asidag. Obserbaran ta no adda nga agpayso nakapuraw nga atros iti aldaw. Inak ko magumatan. Mapa nakarikap ni Marikwanang, paray. Apa anak karikap ako na? Saan nga taan nagkuyog da ka ni Banang? Tawan ni Banang iji balay. Nalabay, paray. Naggidan na mga awan. Napananda nga ta. Mga no napandamot iji ayan ni Marituyang. Imposible nga dyan ni Tuyang ko tinapananda, paray. Hadayo ijay. Nanggag ko nga na ni Marituyang ti pagsarsaritaan da iti kalman. Ngam adayo tinapanan ni Tuyang ko, paray. Adala siguro napananda iti asidaig. Nagpakada da kumaan, no adayo tinapananda. Adamanen papanak. Inakagla ko itinatang. Kita analaeng dagi kaldeng Sapay dayjay lang tinabat-bati adakkel a political ding tayo. Wan nanang. Di ka egdanag ka di. Tasaan ko abaybay ang tikalding tayo. Amangan no sa lubungan manan iti purawas ako. Kat, anya pa'y ngay nanang. Tapno di da madlaw abulos tikalding Kitkita agmat no mapan iti mula da. Alangaro din. Sikan ti makaam mo. Basta kitaam no mapan iti mula dagiti tao tagunget da. Wan nanang. Mabsog lakit di man ang tikalding tayo
Tasaan ko nga iwaywayway no di kat ibulos ko. Ngam, bantaya, nga dasa ko na. Agtugaw ta iti dalumpinas abato. Tamatan awan ta ti kunkunada apakakitkitaan da iti atros. Makitam ka di ti makitak, Mare. Ti anak samot ni Maria ti agturong ijay. Anya nga ijay puraw akadwana. Kaslada ang baba atale nga igam na. Sumursurot mo ti puraw akas lasakaw. Nay. Inibatan na ti igam na. Kat napan nagtugaw iti bataw iti sirok ti kayo. Maray. Apay nga aggargaraw ti imbati na apuraw. Intaman ijay maray. Hay, anya da ijay apuraw. Ay, amangan no day ta apuraw ti kungkunada nga atros. Ala, ang mga noolaan na kapitana kin kagawad kwa ng tikalding mi ah. Anya nga ta? O masidagak nga takadakwada? Ngun na saan? Oh, maray. Ada makita nga ulo ti kaldeng. Ngam saan ang makita ti bagina? Taada sa ako na. Win nga rod, sinanluupan da iti sako ti bagi ti kaldeng. Inikkan da iti basit samot akawayan apatigas na. Tapno kaslan da katakdar. Ne, apay ngay akas to iti naramid da. Ala, Ayan tayo bing itayin anang yug ditaw. Na kaldeng mat gayam ti binadwan da iti sako. Akon kunada nga atraus. Ay, win nga rod Ay, unay kat atakrot da. Ta pinagbalinda nga atros ti sako laang. na, Diyak amo no agkatawa ako no masuro na kadagijay at anod maray. Ay, agraman dayjay nga intay. Mamati launay iti imbaga dagiti tanod na. tinasayaat, agawid akon. Barok, apay abinadwam iti sako ti kaldingyaw. Kwa? Tapnusan na mainitan akin. Matuduan, kapitana. Saan mo't amaan ano ti kaldeng no matuduan wenno mainitan, Barok? Apay abulos ti kaldingyaw. Saan ka di arumbang nga ipagudyo ti kaldingyaw? Bambantayak mat, numapan iti ayan timula, kagawad. Saan ko mat apinanawan? Taddaak lang mat iti asidag ah. Sabagay, binantayam mo't kitdi, Barok. Ngam inton addan klase yaw, ipagud mo, what? Wan, kapitana, matungpal timbagayo. Ay, nagtakrot ka talaga, Inteng. Agraman dagiti tanod mo. Na, kano da kami ti maingal ka dagiti tanod. Amuyo ka day, asa ko laang nga imbado ti ubing iti kalding na tinagbutbut nga nyo. Kunayo nga atros, angam kalding mat gayam abinadwan dalaang iti sako. Anya ti kunam. Ulitin man. Awan ti atros. No di kat pinagbalin nyo nga atros ti kalding abinadwanda iti sako. Kasano day ta? Kuna akin kalding abinadwan na tapno masalakniban ti kalding iti init wenno tudo. Napan kayo aya ijay. Katwan, ijay tinaggapuan mi ka ni Marikwanang. Ay, takrot kayo amin. Imbagpay kada kami ka ni Marikwanang. Tanaduktalan may, noan niya jay puraw nga inawagan nyo, iti atros. Asino ti mo na nakakita iti ibagbagayo nga atraus. Dagiti tanod paray. Imbaga da kanyak nga dapuraw nga alalya. Imbaga mga atraus tay malaldawan paray. Nagbutungak laki di aramwaran iti aldaw gapo iti imbagayo nga atros. Sa kumut gayam nga inbado da iti kaldeng. Anya ti panggap to ubeng, ta inikan na pa iti sako ti kaldeng. Kuna kanu ti ubeng asalaknib ti kaldeng iti tudo ken init. Ay, agmauyong nga ubeng. Masapul ay ti kaldeng ti salaknay. Da kayo kit di anataengan ti mauyong ata sa bali ti imbagayo.
Sa ako, pinagbalin nyo nga atraos. Ay, saan lang ada kami aparay. Uray si kamay, ta nagbutang ka adagaw, sa di mo pa'y napaniknakan. Masirib dya ubeng, ta inaramid na ti amo na apagsayaat anti kalding na. Ang sabali mo tinagawatan dagiti nataengan. Di munda kamatan day takagawad. Kamalila siguro nga agpaisaw tinagawatan da. Nagawatan may kunam kapitan. Ah. Imposible nga minday ta kun kunada nga atraus. Isumuti ko nada idi. Ay na, sabali ide, sabali ita, kapitan. Pinagbutbut nga nyo laang ti awan ka us-uskan na. Panagnakan pa'y nga umuna nga agpaiso sakbay apat dyan ti imposible abambanag, kapitan. Wunan kagawad. Mamati baron a henerasyon ita. Awanan ti inuugma a pamati. Umanugot akmat iti imbaga ni kagawad kwanang kapitan. Impagarupyo nga atros ti may salang asako. Ay, unay kat atakrot yun aya. Sige. Dinan tinaggibusan ti may sapay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalica. Kaniti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jofre Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawi. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DCWT 540 Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami iti ingkay panang Tarabay.